Candapaka. Yéné linturan pacang arauh marika ring Indraloka. Rika raris mantipun nunas kawian ring Déwa Prameswara. Langsung ke dulu ke pengkuan ini semua. Bukan. Rika raris sesengkarané sané maha barda. Ida pakété niku. Rika raris kasakit kawéntenanipun olih Raja Muang Taman. Eh, Pitet. Adong aja. Saya numpang pamit, ngajak bapak, bapak kena main. Ini. Wah, lantang. Durasinya panjang nih. Ya, potong langsung. Ya, potong, ini potong aja. Ini betul dengan dia anak Bali-Bali, Bali itu pas ini demen sih, Bali. Jemput boleh mobil itu. Tumben-tumben lah orang. Terbeli-beli. Depannya seru lah. Ada lagi di sini. Gua motor tuh, Rere, tuh. Dan mewalina sing tawar ada sing milu. Lebih masih sana. Kenceng-kenceng ya, kenceng tadi. Paling 2 hari, 3 hari aja nambah.